Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Ang pagrespeto mi na naman sa lambang miyembro kan pamilya. Sabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kaining kaaldawon Miyerkules aldaw ni Mama Mary Tabi petsa 18 kan Mayo 2022 amang Diyos dapat enot sa gabos. Taod-taod man tabi magnovena lamang so mga gustong magnovena dyan tabi magpasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria or Mother of Perpetual Help novena. Alas 5:15 live yan sa DCGB o kung di man dyan sa mga simbahan tabi. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan na tabi mina-imbitar mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 manin pagkaudto. Mantang kamo dyan naghanda kan pangudtuhan ano lamang tabi na pinagkukuti-kuti dyan sa lamesa sa kusina. Good morning sa gabos na parasira and sa tuya man na paradangog na security guards. Kung sain man kamo naka-duty tabi mabuhay kamo. Mga paraoma dyan sa kabubuldan sa kabasan mabuhay ang uring magsasaka. Sa gabos na paratukdo, yan, face-to-face classes na tabi ha. Makaugmang paghilingon man ang mga magurang pighatod so sa indang mga kiddos sa eskwelahan. Ingat lang tabi. Yaon pa po ang clear and present danger darakan COVID-19. Ay, sa gabos na drivers. Sana po may nagantabay sa tuya sa mga private cars na nagdadalagan. Dati go kitang nag-text ha. Listening ngayon, monitoring while on the way to Sorsogon or to Tabaco City. Kumusta na yung barkada tang mga tricycle drivers man tabi, mabuhay ka mo. Gabos na mga hold-upper, snatcher, kidnapper. Kumusta man ka mo? Katuwang sa 1st District Pading Jomar, 2nd District Compadreng Al, yaon si Ans, yaon si Luwens, yaon si Joshua. Sa Manibela si Henry de Boy Mata. Duman sa 3rd Distrito Canalbay, Compadreng Jimmy Nasalita. Technical control sa AM Band dan sa kuyang co-pilot no less than sa muya pong chief technician si Ramir Bunjing Tanay in the house. Siya po ang minapaluwaskan sa muyang broadcast sa radyo. Sa radyo sa bilog na Bicol. Imaging sa luwaskan Rehiyon 5. Good morning sa gabos na mga nagtitiyanda sa Saudan. Diyan sa Daraga, kumusta na kamo diyan sa Saud kan Daraga? Tabi, sa 3rd District, yaon man si Pading Jimmy Nasalita. And siyempre sa newsroom, sa Sumada Lokal, asin pag-abang kan mga istorya nasyonal, internasyonal, walang lusot po ang mga istoryang may sustansya. Istoryang dapat niya itong maisihan.
may epekto po sa satuyang pagbuhay-buhay sa nasyon asin sa komunidad. Yaon po dyan, ansa mo pong malalauman, the ever-reliable news manager, Mardela. Sa production, siyempre, si Angel, ansa mo ya pong Anghel. Ang AM kang DCGB AM, Angel Mustaza. Si Tricia, buda si Richard sa IT, sindaman po ang nagbo-broadcast kan sa muya mga programa worldwide ha, sa inman na parte po. Kan kinaban buda kang Pilipinas, DCGB News Online tabi. Maray na agad yan sa Indo. Hali sa Pilipinas, sa gabos na nakaantabay. Sa inman na parte kang kinaban buda kang Pilipinas ha, DCGB News Online sa Facebook. Buda DCGB Legazpi City, DCGB AM sa YouTube. Try na aga kay Madam Merly Caceres tabi. Kumusta na kamo dyan, Madam Merly Caceres? Buda si Kagawad Alvin nagapayaw dyan sa Barangay Bitano. Mabuhay kamo tabi dyan. Ako pa sa indong servidor sa radyo. 1212. Si Papa P sa DCGB. Theo Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, soltero, garantisado, sertifikado, praktisado. Yan. Tabi, ansa ko yung numero? 0961-759-0888. Yan. Smart, 0961-759-0888. Yan. And then sa Globe, 0926-0156-020. Okay, sige, 0926-0156-020. Yan, sige. Good morning sa tuyang mga nagadangog, ano? May tumatawag, sandali muna. Baka may concern niya sa satuyang programa. Sandali, hindi pa tayo naka-bluetooth, speaker ta na lang. Hello, good morning. Good morning, Sir Tio. Yes, good morning po, tabi. Listening from Sorsogon, going to Legazpi. Wow, ingat sa pagmaneho. Hain ka ng porsyon, tabi. Nasa ako niya, nasa Barangay Mayon. Sa Mayon, Kandaraga, ano? Opo. Ingat, tabi, ha? Ingat. Thank you very much. Ingat sa Thank you pagbihay. po, sir. Sige, salamat. Yan, listening while on the way to Sorsogon City, Sorsogon Province. Sa tuyang mga paraan tabay, marhay na agad yan tabi. Kay Madam Merly Caceres sa Bitano, nag-antabay sinda, ano? Igwapang apod kita. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Tio. Yes, sir, good morning. Saan niyo ini si Mr. Baseco digbi sa Manito? Mabuhay ka mo dyan sa nito, si Mr. Baseco. Good morning. Nagapod na po sa iyo, Mr. Tio. Kung ikaw man sa makasulbar kang problema ko digbi sa Manito. Ano po ang sitwasyon? Uni kayang linya midigdikan sa APEC, nawaran ti kuryente kan pizza 13 pakan Mayo. Okay. Pig-report ko na duman sa hotline kan APEC, ang sabi, papadigdihan kan lineman. Okay. Pig-report ko naman kaso Lunes sa APEC mismo sa Albay, pinasurat sana ako duman sa complaint form ninda. Astangon yan, wala man nagdidigding lineman kan APEC. Sige. Anong eksaktong lugar tabi yan, sir? Sa Barangay Kawit, Manito, Albay, sa Buhatan, Purukdos. Okay, sandali. Isurat ko. Tanganing may paabot tabi sa APEC. After kan pag-istoryahan ta. Makusog ka kay Japat. Kaya iyon na sa nang naisip ko. Tagari, dahil man ako pag-iintindi kang maski dig so APEC digdi sa Manito. Di naman na sa opisina ninda. Wala man lamang nagdidigdi sa muya. Dahil man ako kontak bilang kay ining si Doña Pat Gutierrez. Yan, takon-takon mi tabi. Isurat ko so lugar ha, maantipara mo na ko, sir tabi. Yan, aray ko. Opo, Sir Pio. Anong lugar iyan? Purukdos, Buhatan, Kawit, Manito. Buhatan, Kawit, Manito. Opo. Kasuarin pa ini? Kan pizza 13 po, kan pista mismo. Aha. Sir Pio. Okay, tapos nag-report ka kan kaso nakaging aldaw, pinasurat ka sana. Opo, duman sa, dyan po sa Apik Salbay.
Sa APEC. Opo, may complaint form man sinda. Pinasurat nga na ako. Inapot ko nga na iso security guard na duty. Sabi ko, ano kaya, may maduman kaya sa kuya. Tapos sabi ko, nireport ko na ini sa hotline nindo. Ura man nagduduman. Di iyo. Sige ta. Ikuan ka nakaantabay katabi dyan, sir. Opo, sir. Opo, pero may sige. ungal daw. Salamat tabi. Ingat ka mo dyan. Tapudang ko na si Doña Pat na Gutierrez. Okay, salamat po. Sige, salamat. Okay. Mabuhay. Yan. Tapudan ta so tagapagtaramkan Albay Power and Energy Corporation. I-bluetooth ko na tabi tatabunjing. Tanganing dai na kita magpara ini loudspeaker mag-speaker of the house. Natabi na. Yan ay makwanta ito, matabangan ta itong duman sa nito na aber daw tibaad paundrang kita ni Doña Pat na Gutierrez. Ang tagapagtarampo dyan sa Albay Power and Energy Corporation. Yan, sige tabi. Morning sa gabos na nagantabay. May nakikinig sa atin sa sa mga nagbabahay. Hello. Ay, good morning, Cha Patabi. Good morning, si Pio po. Good morning. DCGB. Yes po. What's good in the morning? The good in the morning is you. Good mo Wow. Opo. Chapat, thanks for taking our call. Napaapod kami may listener kita from dito. Kakababa pa lang kan telepono. Nag-ulay kami on air. Kan petsa 13 Mayo, Biyernes, nawaran sila ng kuryente sa Purok 2, Buhatan, Kawit nito. Yan. Purok 2. Igwa kitang Buhatan, Kawit nito. schedule. Igwa kitang mga scheduled na brownouts. Kasi after kang 100% na itinaotang serbisyo, pinutol tago na sa tuya para trabaho sa improvement. Opo. Ay mo niyan, since tapos na election, pwede na kita na bumalik. Tangani, padagusta. So sa tuya na mga improvements na pigigibo. Kaya May 17 kasud ini. Opo. May 18 ngunya nini Opo. 18. May 18, may 9 to 5 kitang scheduled brownout sa Tabaco Substation Feeder 4. Ang apektado ka ini so gabos na linya sa sectional sa Estancia and Malinaw. And Malinaw kay riba karo kay Antiwi. Nata dahilan tegwa kita kilaing clearing activities and rehabilitation. Nagpapalit kita kay mga kable and sa mga poste na mga portol, sa mga luma na pigsasalidahan ta. And then sa aga may 9 to 5 ini ligaw subscription naman feeder 2 maabutin ni duman sa section kan maurarog inubatan. The same activity, line clearing, line rehabilitation and pole replacement. And then May 20 9 to 5 Tabaco Substation feeders, line clear, the same activity. And May 21 9 to 5 Washington feeder 2, line clearing, line rehabilitation. Kay puhan ta ining gibuon, kayo ba kayo so haloy ng pighagad kan Albayano na karayon ta na linya. So this is our chance. Opo. But this is different sa kwantabi Chapat ini po sa nito ini nawaran sila ng kuryente ini pang Mayo 13. Mayo 13 sa Purok 2 ini kan Buhatan Kawit nito. Nawaran sila ng kuryente kan May 13 ipig-report na sa hotline and then kasuhapon nagdyan mismo sa opisina Albay District pinasurat lang sa complaint form. And gusto man inda na mapakwan man lamang mapasikaso na ito Purok 2 Buhatan Kawit nito tabi Chapat. Alata, i-take up ko yan. Tara mo na ang teenager kung minsan. Ano nito? Purok 2 nito Purok 2 Buhatan. Gubatan? Buhatan. Buhatan? Buhatan Kawit nito Albay. Yan. Kawit nito Albay.
Yan. Okay. O yan, ikadaan paglaom duman sa bilog na barangay na ito, and kung kumandidato ka duman na kapitan, gana katulos kung mapailawan mo yan tabi tsapat. Karayuunan sa pagiturugan pa din. Nainalaman sa pagiturugan. Anyway, so this is Purok 2, Kawit Manito. Purok, okay, purok well dos. taken. Pero kung ini, buhatan ha, Purok 2, buhatan, Kawit Manito. Okay, sige. Oo, tanganing mapinpoint, Purok 2, buhatan, Kawit Manito tabi tsapat. Since Okay. May 13 patabi, ipig-report sa hotline, then nagyan na dae patabi na si kaso, baka lamang ma-reparo na tabi tsapat. Ano po? Alright. Sige, okay. Mabuhay, Alright, mabuhay. salamat. Thank you so much. Yan, si Salamat, okay. Opo, si Chapat Gutierrez po an sa tuyang naranihan kan na sitwasyon man diyan hinagad nin tabang kan mga taga Purok 2 buhatan Kawit Manito. Yan. O so nagapud tabi no diyan sa Manito. We hope na makuha na yan, ma-expedite na tabi iyan na problema nindo sa kuryente na masolusyonan. Sige, yan. Salamat tabi, Chapat na Gutierrez, and sa pag-aktibar kan kahagadan kan sa tuyang mga kahimanwa. So mga brownout na dangog tabi nindo, igwayan mga brownout so line clearing and replacement kan mga defective na kuan na mga iyan na linya sa kuryente. Salamat tunon tabi, Sir Pio. Nadangog ko na po, simbag ni Chapat. Mabuhay po kamo. Salamat man tabi. And this time, tawan ko giraray ning pasalamat ta kasuhapon na unambitan ta and sinda da maaran tabay aga. Okay, salamat tatabunting. May bago akong Facebook friend. So nag-injection sa ko kasuhapon. Yan. Kan panduang booster dose. Yan. Good morning tabi dyan sa augmentation team kan Departamento de Salud. Yaon sinda dyan sa Exposition Center. Dyan sa likod kan Pepperland Hotel sa LC3 sa may dating airport baga. Good morning. Salamat min marhay sa Team Mike Galan. Sa pangingot yan ni Doc Mike Galan. Yan. Buda si Madam Ching na Marchan. Yan. Good morning. Madam Rose na Balunzo. Buda si MG Jeronimo. Kumusta kadatabi kay ni NMR ni Sir MG Jeronimo? Yan. Midbid ka pa lang kay ni gari mga sadiring tawo mo pa ni Papa Mar ha. Si MG Jeronimo. Buda si Madam Jel Leron. Sagkod si Madam Lizelle na kunaway. Ay, so nag-injection sa katatabunjing. Second booster dose. Yan. Tabi ha. Good morning tabi sa indo dyan. Thank you so much nin marahay. Okay. Inapudang kita kaso hapon ni Alcalde Noel. Dumalagang ka na ngay duman, Sir Pio. Papa Pio. Sa Exposition Center. May naghalat duman na ma-injection sa imo. Adi, pagkatapos kang programa kasuhapon, dalagan na ka naman. Panduang booster dose. Iyon sa kakampanya baga kan gobyerno na kompletohon ang dosage pag available na tabi and kung qualified na kamo ha. Sige, salamat sa Team Galan, Team Mike Galan, Doc Mike Galan. Good morning tabi sa imo. Madam Ching na Marchan, Madam Rose na Balunzo, si Sir MG Jeronimo, si Madam Jel Leron, buda si Madam Lizelle na Kulaway. Yan, sige. Papa Mar, kumusta ka na kay ni MG Jeronimo? Yan. Mga barkada sa diring tao mo dahil ni Papa Mar gayon. Ano? Sige. Bueno. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. It's 9:25. Diretso kan mga impormasyon aramon tamo nandarang istorya ni Compadre Alarmario. Okay ang linya tabi tatabonjing ni Padingal. Padingal, good morning, go ahead. Yes, good morning. Pade na bubuhay-buhayan naman ang God talaga. Ang turismo sa mga tourist destinations mientras kalmado na ang COVID digdi sa tuyang probinsya. Siring sa pinagamawot ni Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas na mabuhay ang turismo
lalo diretso na digdi sa Bicol, nangyayari ng unyan, lalo digdi sa Legazpi City pa rin, ang gateway of tourism kan Bicol region, na sarong ehemplo, dyan sa Boulevard, gulpi na pa rin ang tao. Yes. Pag kabanggi, lalo ko niya na bulanon, Oho. sa tuyang monitoring magayon ang panahon, kaya talagang interesado ang publiko na magluwas para magpaparos-paros dyan sa area kan Boulevard na monitor ta na talagang minadagsa na ang mga tao sa pagkabanggi lalo na. Parte sa ini sa Pigilauman na pagbubuhay giraray kan turismo na maski na nga ni mga lokal sa ng individual o pamilya ang barkada nagluluwas sa area na yan pagkabanggi lalo na talagang Pigilauman na mga maabot o sa maabot na aldaw. Oho. Grabe pa ang magiging epekto sa turismo dahil namumonitor taman na buwelo na bagas na magbirahin pag may nagkaya-monitor man kita na nagkampi ng foreigner na nagbisita digdi sa tuyang lugar. Yes. And expected yan na lalong magdadakol bako sa digdi sa Legazpi kundi sa iba pang mga tourist destinations kan Bicol region. Kaya ngunyan at mga taga-Department of Tourism sa pangirot man ni Director Aguas yaon na sa indang madagos na koordinasyon sa mga local government units at mga government agencies para may promote do diretso na ang turismo digdi sa Bicol region. Kadakol naman agad kumpadring Al dyan sa Boulevard, ano, na Yes, nagpapasyar. Pagkatapos, pero may nahiling ako dyan pa din, alam, sarong establishmento, bar, resto bar na nagsara, so MJM, ano, so sarong kanita, duwa iyan, so sarong nagsarado na, what happened? Sana makabultaman ito ta, sayang man sa pagbuhay na i-opreser ka iyan sa indang mga empleados. Yes, so MJM. netaram ko na nung rason. Yan, Anyway, oh. dakul man pala dyan ang nagkakaburuhay man talaga ngunyan. Iyo. Sa panahon na ini, sa mga nagaburo para barbecue, Oho. mga ano ini, sa mga puro-pulutan baga, magkabanggi. Igo nga ni dyan, kumpadring Al, one time aga, nagpasiring ako sa Uwangan, so parke baga dyan, so para tiyenda ning mani, pugo, o Kaboso. hali pang ligaw, aga ha, hali pang ligaw, Yakin mo. talagang nag-upreser na ning pagkabuhay ang sitwasyon. And saro papading Al, kan nagkaaging banggi, uminagi ako sa may bugtong. Nag-agi ka naman, may ka man nagpundo. Nahiling ko, may mga ilaw na pa di. Tapos bukas na sa pinto, buda may nagbabantay na sa luwas. Dapat luminaw ka. Iwan ang ilaw pa di. Luminaw ka ko ta na, nagdata sa bunjin ko ta na, nagdamo man ako. Eh, Para diskubre yun ta. nakon ako kaya, na-overwhelm ako, kumpadring Al. Pa! Abrido na! Iyo Maiba na si Tata Bunjing. Diskubre yun ta. Ay, bukas na! Parte ka Okay sa na. tuyang follow-up investigation. Yeah, investigative journalism. Investigative journalism. Abrido na! Abrido na! May ilaw na, okay na. Hanggang mag-schedule to sana. Ipata talaga si Bunjing. Tayuan inutang pasurveyon kung totoo na buhay na. Ayan ang mga aling-alingan ngunyan. Pero ba kung karaw yun, kuwan ko lang na-overwhelm na ako, di ako nagpundo, di ako nahapot so yaon naman nagbabantay kung pwede na. Pero yun Operational na. na. Kung na so setting yun na, bukas na, ilaw na, uto na sugor dyan, igo na nagkapwesto na. Yun Tata na. Bunjing. Di mati na. Ang sabi ni Bunjing, dahil man na nag-lockdown, pero may nag-abierto. Loko-lokong Bunjing ini, di-discover gayon. Hindi mo talaga kita mag-discovery. Eh, man nag-lockdown, so, tigaranan ko na, so ano yan, so, Lady Ann. Bukas na pag-agi ko, bukas na. Yeah, may salata. Nakaging tahali ako duman sa lugar ni Siloy Chan Baga, si Cafe Zebra. Pag-agi ko duman, maliwanag na, tranquilo na. I-verify ta daw yan. Schedule lang. So, Lady Ann, yan. Opera ka niya sa Boulevard. Yo, Ikaw na. Boulevard, Borte, grabe ng tao ba di? Iyo, oo. Mamonitor taan ang sitwasyon. Yan. Ayun na ini, sabi sabi ni Director Aguas na tourism at mabuhay kan Bicol Region, Sige, lalo sige. ni sa Albayan, Legazpi City. Thank you so much. Ano na informasyon, Alan Mario, thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Matawo naman ang gadyan sa may Boulevard, ano? Sa Boulevard, tabi ang pagkabanggi, ano? Pagkahapon, matawo na, balik na sa normal. Pero, taon-taon, pag-uro-restoryan tayo, no?
Ano katabi sa bugtong Kuya Pio? Taisong mo taka kay Ma'am Brenda Luxima. Napaagi man sana ako duman. Tahali ako duman kay Siloy Natsan. Minisita ko, amigo ko si Siloy Natsan. Duman sa Pawa, sa Kapisibra, buda sa Your Brothers ATV, buda dyan sa Tribal Village. Oristorya kami ni Siloy, inabutanin banggi. Pag-agi ko, abri na bunjing. May music na pati. Napagi man siya na ako duman. Teko man pinunduan sa gwardiya paghapot kung pwede na maglaog ta. Mag-alas 8 pa sa nabanggi. Amayunong pa man. Pading Jomar, dyan sa first okay linya tatabunjing. Pading Jomar, go, go, go. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Manaro-saro na sanaan nagbibisita digdi sa vaccination center sa City Health Office kan Tabaco tani na magpabakuna. Ini ang naobserbaran kan DCGB News ngunyan daw matapos na ang padagos na pagbabakuna kan City Health Unit sa mga interesado pang magpabakuna kontra COVID kung saan alos daing pahingalo ang City Health Unit alos oral daw puwera kun holiday sa pagbubugtak nin mga vaccination center sa manlain-lain na lugar dito sa siyudad kan Tabaco. Sa presente, 7 ang nakataltag na vaccination team sa manlain-lain na lugar digdi sa siyudad kan Tabaco ngunya na aldaw ang mga ini nakadestino sa Tabaco City Health Office, sa Mother and Child Lying in K Clinic sa San Antonio, Tabaco, sa Family Wellness Lying in Clinic sa Barangay Fatima, sa Angas Barangay Hall sa Islacan San Miguel, sa Bungabong Barangay Hall, sa Oras Barangay Health Center, mga upland barangays na ini, asin sa Panal Barangay Hall. Sa dahilan sa arog kaining oral daw, halos manaro na sana Pading Pio ang nagbubutwa para magpabakuna. Open ko ta ini para sa first dose, second dose, missed second dose as in booster shot. Alagad digdi sa nako nyatong impormasyon sa Tabaco City Health Office kung saan igwadigding sarong vaccination sa team. Kinabininda na halos itong mga nagpapa-booster shot na sanaan nagbibisita sa Sainda. Piglalao bang kutaninda na igwapang may magpa-first dose dahilan taday pa man nakukumpleto ang populasyon kan Tabaco na mabakunahan. Alagad dahil na nagbuburutwaan mga ini. Maging itong ibang na nalapos ang kan second dose, ang iba dahil naman nagpapasyar sa mga vaccination center para magpabakuna pa. Alagad Pading Pio, sa ibong kaini na may nagpapabooster shot na pa, igwa man na nagdudurulok digdi sa vaccination center para maghapot kung no arin man ipapa-implement digdi sa Tabaco ang ikaduwang booster shot dahil lang itong sa mga naka-booster shot na kan nakaliis na taon, nagmamaot man na magpa-booster shot pa ngunyan kan supanduan ng tudok. Alagad sa informasyon na nako kan DCGB News, dahil pangabiso sa Tabaco City Health Unit kung no rin sinda ma-implementar kan pagtudok sa ikaduwang second booster shot. Makuha na lang yan, kumpadre Ngal, manotisya na lang yan sa mga LGLOs na nagbababa na ang second booster dose, digdingan ni sa Ligaspi yun na. Pero na ika pa din natudukan ka na Iyon na dali na kuswapon, tinudukan ako. Pagpira na itong mo, garo, ando na ko ang sabi, kaya kada semana nagbo-booster shot ka. Kung di yan da sa ninong. Ito, mantinido itong booster na ito. Mantinido ito. Pero, so talagang booster shot, second dose, na boosteran ka na pa rin? Roger, kasuhapon. Second booster shot. Second booster shot. Pfizer, duman sa Exposition Center sa LC3. Yan. Iyon pa di so pigaharapot man digdi sa City Health Unit kung nuwari naman digdi dahil lang naaraman nga nininda ng Siyudad Caligaspi nagtutudok na kanikadawang booster shot. Ibababa na yan ta ang sistema gradual ta pighiling so parang
populasyon buda so guidelines iko kanta iba-iba ang sitwasyon ng kada LGU so sa indang pinagkukonsiderar pero masunod mababa na the soonest na yan. Roger, Ronald. Okay. Yan pa rin, makadagdag na barata, Jomar Bien, DZJB. Salamat kumpadreng Jomar. Istorya hali dyan sa luwas. Yung tabi so mga naghalat dyan kan second booster dose lalo itong sa may mga comorbidities tabi yang qualified na po yan tabi yan may mga comorbidities yan may mga maintenance baga tabi sa hypertension sa puso yan so mga sa kidney baga yan mga vulnerable group tabi sige na kamo bako naman masyado na stricto ta ang kamautan nga ni kang gobyerno is yung maximum na protection niya to kontra sa COVID-19. Tao bibiltadahan tayo. Tayo nabot kita kasi ito yung time check muna. Oras Pilipinas, 9:36 nin pagkaud to. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan Far-Excited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Far-Excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Far-Excited. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is open and is ready to welcome you to enroll in our 2022-2023 school year. We are the only private school in Region 5 that is granted to conduct face-to-face classes effective November 22, 2021. We also offer summer classes starting May 16, 2022. We offer a wide and varied curriculum for preschool, nursery, kinder, and prep, grade school, grades 1 to 6, junior high school, grades 7 to 10, senior high school, grades 11 to 12, Bachelor of Early Childhood Education, Sunshine Skills Training in Dressmaking, Electrical Installation and Maintenance, Bread and Pastry Production. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills set in a beautiful background in our very own botanical gardens. This is where Sunshine students can experience a loving and caring atmosphere while studying. All the students here at Sunshine International School quickly learn how to be hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing. For inquiries, please visit our website at www.sunshineinternationalschoolph.com or visit the office of the principal at Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay, and look for Teacher Offer.
You may also call our landline number on 052-201-2419, or you may call or text us on our mobile number 0969-023-9100. Again, that's 0969-023-9100. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dreams shine. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities
facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hiningi ka parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advanced enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Maray na agad yan sa familia Ostonal kan Bitano. Yan, sabi ni Mark na Ostonal. Nakamonitor din sinda sa Bitano. Maray na agad, tabi. Familia Ostonal. Sige, thank you so much sa pagdadangog. And so sa tuyang mga paraantabay dyan, kisyan di kan ligaw. Maray na agad tabi sa indo dyan, sa familia. Sa tuyang mga listener ini. Sige. Igwa pang ibang mga text, kung nitaod-taod yan, may report muna kita diyan sa luwas, isihon ta daw ang bit-bit na informasyon ni Ants Nagalero. Good morning, Ants. Go ahead na. Good morning, Sir Pio.
Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga nagnag niya tong bareta, dahil rehistro mo niya na pagkaaga alas 9:30 na 3.7 magnitude na linog sa probinsya kan Masbate. Nian informasyon na pag-araman kan DCGB News gikan sa DOSTP Vox kung sa ina kasubago ining pagka alas 9:30 tabi Sir Pio and tectonic an origin tang ang sentro kay ni sa Batuan Masbate na matean man an intensity 1 sa Legazpi City alagad so far wala man na irehistrong damages mo niyan digdi sa suwing kapalibutan may kinaraman sa siring na bagay. Tangon niya sa Pio na PVOX sa panginginot niya ni Dr. Paul Carson Alanis nagpapagirumdom sa publiko na magtaga-ingat asin maging alerto man dahil sa posibleng makamati din mga aftershock sa mga maabot pang mga oras. Sa dabi sa Pio an update man sa kan PVOX may kinaraman sa namatayan na linog digdi sa tuyang kapalibutan. With Boy, Ans Galoro, DCGB. Thank you so much, Tabi. And sa istorya, hali dyan sa luwas, standby mo na pading Jim. Piga po danta si Doc Paul Alanis kan ining Fibolx Legazpi para sa follow-up niya to. Tibad lamang ma-take ang sa tuyang call. Hello. Yes, Sir Paul. Good morning. Si Pio po ng DCGB Legazpi. Yes, good morning. Opo. Sir, may lindol na nangyari sa Masbate po. Go ahead po. Ano po? May lindol. Nagsasapi po kayo. Ay, medyo ka. Hello, kumusta na po to, Sir Paul? Kumusta na po to? Hello? Nagsasapi pa rin po. Hindi ko po maintindihan yung paputol-putol po kayo. Sige. I'll call you back, Sir Paul. I'll call you back mamaya. Sige po. Sige. Naputol kita Sige. Mamaya tawagan natin si Sir Paul para sa follow-up kan report na ni Ands linog duman sa Masbate. May problema kayo sa tuyang mga linya Pading Jim, what's happening giraray dyan sa 3rd District? Go ahead na. Good morning. Yes, salamat Tabi. Pading, maray na aga sa mga parantabay. May panibagong development. Manang din sa kanso kan sarong alaw baga na interview mo si Itay Nando Mayor elect Carligao City. Manungod sa Supreme Court in Bank. So citizenship niya na with finality na ito. Pumurundo na sa mga nagpaparasyon kan na citizenship ni Itay Nando. Ngunyan may panibagong update Supreme Court. Ipapamayad Tabi Pading. So mga nagpipetisyon kayo ni. Danyos perwisyos. Aha. Duwang persona garo ini. Mario Joseph. Sitay nandunan ga pa. Sige daw, Tabi. Pa hagada niya to kan kun tagarian makwenta kan kun pirang babayadan sitay nanduna. Isot ka kwenta. 12 anyos na pig para pastidyos ayugon mo an. Sige daw, Tabi. Atay eleksyon pag pagpapastidyo ini. Gabos na korting dapat agyan. Inagihan. Sige. May kahoron. Sige. Uyugon mo an. Pipa marayad na. So, nagparapas. Si Pio po sa Angkor. Hello, Pio. Good morning. Yes, Mayor Itay Nando. Good morning, Tabi. Salamat sa oras po. May latest so Supreme Court. Pipagbarayad so mga nagpara-question kan citizenship mo, Tabi Itay Nando? Dahil yun ay so pagkaapod bagang entry of judgment. Meaning that the judgment has been entered already, that it is now final and executory. Opo. So, tapos na, kung sa ko yan, naka-nailed. Yeah. So, it's totally and completely finished. And the court has ordered the payment by the petitioner of the cost of the suit. Ayun, mabayad sinda. Mabayad sinda. Di primero Tabi Itay Nando, igwa na kaso prosedimento administratibo na entry of judgment, makompletar na iyan kan proseso, tanganing maging pinal na once and for all an hururon dyan. And kung may magkulit pa kaan, makukontempt sinda ning korte. Kung magpara uruotro pa sinda kayan Itay Nando. Kasi may apod kayo ng palabra. So may palabra yung pigagamit sa korte. Dahil ka na pwede mag-question kan sarong bagay na desisyon na kan Korte Suprema. Ang final decision. Opo. So pwede kang makontempt dyan siguro. Dahil ko aram masyado ang lepi mga bagay naan. Pero aram ko na the court does not allow any questioning of the decisions of the Supreme Court.
Opo. Now, nakasabay dyan tabi tayo nando sa latest na yan na informasyon. So, pag bayad na sa danyos perwisyon tabi, itay nando? Bako man sako. So gastos kan korte sa paglitigar kay ni. Nakulaw ng gastos kaan. Imagine, tirong gastos kan Supreme Court kapag desisyon kaan, may gastos yan. Mga abogado, mga intiro. So, bayad sinda. Iyo. So, hindi mabayad, kumpiskado ang daga nila. Yung mga propriedades. So, yun naman hindi ang baliktad sa inda. Baliktad na ini. Ay, nako. O di... Return to sender. Return to sender. Pinadala na ako kikaso. Pinirtada ko sa kanya. Pagbayad kang kaso. Duman sa korte. Okay. O imagine, halawigon iyan na pigparapastidyo kakayan. Halawig na panahon. Halos kung sain-sain na korte, nakaabot sa BID, sa House of Representatives Electoral Tribunal tabi tayo nando. Kung sain-sain na, 18 kaso ang intirong pinahil sa kuya. 18. Nako. Sige. O niya, paano sindang mo niyan? 8 mo niyan sinda. Sisingilon sinda Korte Suprema mismo, Sos Mario Joseph. Ang problema rin, gusto rin na makatukaw. Gusto sinda makatukaw, may removing may candidacy, dahil man pwede. Gusto rin na ako mahali sa pwesto, daugunin na ako sa boto. Sa korte, dahil man ako pwedeng madaog, na nasa lay ako. Yan, sige. Sa boto, sige, subukan nila. Sige man ang trabaho ta, sige man ang panta. Iyo po. Makaroon sa tuwing servisyo, paano man ang sila. Servisyo, gustong kumana. Long bagay na yan. So, pag sunod na, disqualified, o kaya magagada na da. Yun ha. Mario Joseph. Ayaw nga niya. Sa bahala na sindakan, Pio. Ako gigibuho na trabaho sa buhay ko. I don't have time for that anymore. Ang importante, nagsurusak na lamang kitris colores. Yan. Ayo, yun ha. I love kamote lang. Tama na ito. Sige tabi, tayo nando. Salamat tabi, mabuhay ka. Thank you, Pio. Thank you. Sige. Pading Jimmy. Sabi pa rin, kumurondo na, tapos na nororon. Tapos po na sila tipambayad. Nya, igwa ka anin sistema. Pag nagparakulit pa kaan, so kung sisay na mapetisyon, makukontempt na sindakan Korte Suprema. Di man di, siyotong kaso. Gunmoan. Imagine, kada election ko ini. Okay. Sige. So yan, tabi pa rin, ang latest update. Halidigdi sa Syudad Canligaw, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Kasabay si Mayor-elect Itay Nando Gonzales, Canligaw. Yan ang tabi ha, igwaning latest. Entry of judgment, procedural and administrative aspect na lang yan kay itong sukaso na pigparasangat ba kontra sa kay Nando Gonzales, so sa citizenship, igwa na po ning desisyon kan with finality ang Supreme Court na mismo, the final arbiter kan gabos na mga question legal sa Pilipinas. Dahil na ng question ng citizenship kan Mayor-elect dyan si Nando na Gonzales. Kung igwa pa nin magkulit kan, makukontempt na kamukan korte. Bago kita magbareta, may saro pang report dyan sa luwas, si Luens. Luens, go, good morning. Yes, salamat abi, Sir Pio. Maray na aga sa mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Nagpatanid si DOST Pag-asa Deputy Administrator June Dalida na magpasiguro asin mag-ingat ang mga Bicolano dahil piglalauman na magpaparataas pa ang heat index o ang pag-init kan palibot dahil sa transition kan panahon. Ini anit na nagunabitan sa DCGB News ni Dalida na pirming pag-arog kayong panahon. Igwanin mga siring kayo pangyayari kung kaya nga na mamantiniraan marhay na salod, magpasiguro tangani na dai madiskwido kadtang pahayag ni Dalida. Aside from, sabi ko nga na madalas sa mga pag-ulan dito, mababawasan na yan,
At of course, ano pa rin natin, mainit na mga, may mga, sabi natin, mga summertime ng eastern part kasama ng Kabikulan. At magsisimula namang uulanin ng western part ng Philippines. No? Ibig sabihin ng transition, pagpapalit ng ihip ng hangin from the northeast monsoon papunta ng southwest monsoon. From Amihan, papunta ng Habagat. No? So kung Habagat, kami naman ang ulanin sa Pangaynilaan. Opo, sa heat index po. Sa heat index, medyo mababawasan siguro, no? Ang pag-init na. At yes, tama. Dahil nga hindi uulan gaano rito, tataas ngayon ang heat index niyo. So magiging maalinsangan lalo ang mga mapararanasan natin dito. Kaya talaga maghanda tayo, no? Maghanda tayo sa mga mainit na panahon. Si Sir Jun Dalida Tabia sa FIO kan DOST Pag-asa may kinaaraman sa kaputan, may kinaraman sa siring na bagay. Sa tabi ni Sir Pio sa primerong semana ka na Hunyo na ining mamamatian na pag-init sa palibot. Roger, sige. Mga dagdag na bareta, ako po si Lewens Bursi Barsana. Salamat Lewin sa istorya. Hali dyan sa luwas. Auto dapudanta daw yan si Dr. Jun Dalida, ang Deputy Administrator mismo kan Pag-asa sa Pilipinas. Ano? Yan, happy birthday pala sa sakuyang kumpadre. Si kumpadreng Hiner. Yan, Pading Hiner. Happy birthday tabi sa imo. Yan. Ay, nag-text si Pading Hiner. Very good Padi. Ay, Pading Hiner. Happy birthday tabi sa imo. Dahil kung naitaram kun basta si Pading Hiner. Nasa kuya. Kompadre ana, yan. Enjoy your day, tabi, kompadring Hiner. Kasubanggi pa din, nag-apod sa ko so happy kan LTO sa Legazpi. Hay, nagaya so, pig-recommender mo. Patagaya, pig-paapod ko pangin, alas 6 na riyaw pa ko digday. Bi ko ngayang pig-pawakawak sa speaker, kung hain ka na. Nyako, oto na, ariglado na. Olokon, kompadre, so sa kuyang kahuron, so chip kan LTO Legazpi. Nya ko, oto na nagko na, nakapahit na niya ko, diretso na niya ko, nakuan man na maghalat pa sa imo. Iyo nga yan, no problem. Wala nga yung problema. At pina-anunsiyar ko pa ngay digdi. Hay na ngay ning lalaking ini. Ganoan. Yang palan bunjing, pag marinyo ka kang lisensya, ma-examine ka giraray. Ay, pasaran mo ito. Tanganing 10 anyos ng lisensya mo. Okay? Pading Hiner, happy birthday tabi sa imo. Mabarita mo na si Angel, tapos mahanap buhay si Bunjing. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility na APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers
Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Para kay House Deputy Speaker Rufus Rodriguez, dapat idagoskan Kamara de Representantes ang canvassing sa mga boto para sa presidente asin vice-presidente sa masunod na simana. Ini kasunod kan pagsakat kan petisyon na kansileron ang Certificate of Candidacy ni presumidong presidente Bongbong Marcos ka nakaaging eleksyon. Napapalaman sa petisyon na ipapundo ang canvas sa mga boto para kay Marcos asin ang proklamasyon kay ini kung in kaso manggana. Sayang sinabi na igwasinda ni constitutional duty na dapat gibuhon asin otobon ini sa goods na sinda punduhon kan Korte Suprema. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. Yeah. More energy, more immunity.
Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Narito ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang bagsakan, isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing off-peak hours o yung mga oras na kaunti lang ang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagamit ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan. Kumukonsumo pa rin ang mga ito ng kuryente kapag naka-standby mode. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng bigla ang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal, at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD
Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa palibot isihunta. Okay bang linya ni Joshua na Bino, ha? Pang-report dyan sa luwas. Egwa na po kita ni eksakto 15 minutos. Lapos alas 10. Nasa linya na si Joshua na Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Para sa mga dagdag pangbulos kat impormasyon, Lunes, pitsa 16 kaining Mayo, nagpuon naman unlimited face-to-face classes kan gabos na year level, puon grade 7 sundo grade 12, digdi sa Daraga National High School. Alagad bako gabos na estudyante kanaon ang bit ng eskwelahan, ang tigtugutan na maglaog sa klase. Sigun sa Assistant Principal na si Madam Lenny Buragay, hali sa 8,400 na bilog na populasyon ng mga estudyante, nasa sobra 1,000 sana sa mga ini ang tigtugutan face-to-face. Ini bilang pagsunod kan eskwelahan sa mga regulasyones kan Department of Education o DepEd kung sa insulamenteng mga hararaning barangay sa nasa eskwelahan ang pinag-iinganyar sa face-to-face. Asin sa ibang mga estudyante, mantenido sinda modular asin online class. Mientras tanto, sinuguro ni Madam Buragay na talagang nasusunod ninda ang magkakanigong mga health protocols. Ang mga estudyante na kasabay sa face-to-face Sir Pio, sigun kay Buragay, gabos ini bakunado kontra COVID-19. Asin Sir Pio, kung ilaladawan ang sitwasyon ngunyan digdi, talagang mahigot asin magayon ang patakaran kan eskwelahan. Paglaog pa sana mismo sa gate, igwanan ni na separadong entry point, asin separado man na exit point. Mantang sa laog kan mga classroom, kompleto ininin mga gamit sa salud, siring sa face mask, alcohol, first aid, asin na pitek man regular ang temperatura kan mga estudyante. Sige. Yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag na impormasyon hali sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Thanks God, dit na po na nagbabalik sa normal ang pag-ireskwela kan sa tuyang mga kaakian, ha? Yan, apudang ko daw si Sergio na dalida, manungod duman sa report ni ining Luwens, tanganing makonta ining so heat index diba kung yan na mainit pa ning todo sa satuyang palibot digdi sa Kabikulan, bad lamang available pa si Sergio na dalida, o baka pauli na nasa eroplano unattended na baka nasa eroplano na si Sergio na dalida. Okay, and one more duman sa sarong linya, baka lamang duda ko airborne na si kwan si Sergio. Ayo anduda ka airborne na to nasa eroplano na. Yan. One more. Okay na, sige, nasa ko na yan. Airborne na po yan si Sergio Nadalida. Pabalik na anduman sa Metro Manila. Yan, tabi. Bueno, diretso na kita ka na mga pag-uro-restorya. Medyo malabo ang koneksyon niya to kay Sir Paul na Alanis. So, resident volcanologist po kan Albay. Basta ayun na po yan. At least nakakuha na sa Masbate man. So, epicenter kang linog and di sa tuya intensity 1. So, namatian. Magnitude is magnitude 3. Ang magnitude pa, so dumanan mismo sa pinangyarihan. Kumbaga sa sentro, mata kan origin kang linog. Iyan yung magnitude. Yung intensity, so namatian tayan na fuwersa kan linog. Sa man iba-ibang lugar, iba-iba po yan na level, depende sa distansya asin sa terrain kan lugar na nakakamati kan yugo o di so dapat maproklamar na kunta na ngunyan o sa aga o within this week. So sa party list gari pinag-oktaba, what happened, makuan daw kita
ma-try kita ki Congressman nominee Attorney Jill Bungalon na kung nakaabot na sa inda ining informasyon ta supposedly makuan kita oong proklamar na tabi sa mga nanggaranang party list. Isiyong ta daw kung ano ang nakaabot kaning informasyon sa indang lado. Yan, bakong busy si Attorney Jill na Bungalon. So ikaduang nominado po sa Ako Bicol. Kung ano sa inda kaining impormasyon ng nakalap ta gari pinag-uktabango na bako nga ni gari kung na-oktaba so pagproklamar supposedly this coming ining week kan mga sa party list yeah. Ay kung di makasimbag edi kanyam busy yan tabi, we let it go ha. Yan. Sige, halatong tag maputol ang ayun, okay, sige. Kuan, igwayanin pinag-atinderan tabi, ha? Aha, ay. Nasa interview. Ayun, nasa interview. Ngayon. Nasa Naga. Okay, sige tabi. Nasa Naga. Nasa Naga si Sir. May interview. Sige. Yan. Okay, sige. Nasa interview pala si Sir na si Attorney Bungalon kan Ako Bicol. Sana makuha na yan. Aramo ta kung ano kunta na kung ano so rason kan NBOC na ipinagpaabot sa inda regarding sa pag-oktaba kaining kuan. Iyan na kuan na pagproklamar PCR ay sa kumbaga ining sa nang may madali na RT-PCR may nagahanap ning tabang tamabulta sa Germany yan kung sa inanigwan ning madali na RT-PCR test sa kwan iyan sa Red Cross baloon ninda sa Red Cross pero sa mga private papamarday man ning mga RT-PCR sa private sa kwan man sa naiyan sa government man sa naan sa DOH kundi haloy ang pag-abot kan resulta indan sudig di sa Red Cross sa saliva test mga 2 days yata yan pwede anakwan na ma-accommodar ay apudang ko si Madam Rose diyan sa Red Cross yan yung sa saliva tabi apudang ko na si Madam Rose kung ang bareta ki primong Putin ki Yudi Putin pudang ko na si Madam Rose may nagapatabang kung sa inso madali RT-PCR test pwede na siguro ang ining iyan na saliva test diyan sa Red Cross kung perang aldaw yang budaso papunta daw si Madam Rose na Ahero diyan sa Red Cross nagbisi siguro may day bale ang RT-PCR pa diyan sa nag-text si Madam Rose may kahuron lang nasa meeting si Madam Rose day bale sa Sorsogon sa Metro Health sa Sorsogon ang Metro Health one day lang sa Sorsogon tabi Metro Health sa inya na lugar paki-text po tadig di sa to day makita ngaraman day mang digdi angel sa Legazpi ning wala sa Sorsogon an igwa so sa tama pa Germany gari kaipuhan na su resulta sa Sorsogon Metro Health duman po sa may Capitol sige sa Sorsogon Metro Health one day lang salamat tabing maray sa nag-text tamay nag-chat ako ngayon pa-help man po kung may aram ka sir na madali na RT-PCR
takay po na magbulta sa trabaho sa Germany. Good mo ay sa Metro Health palang tabi Sorsogon sa may Capitol. 1 day result lang tabi. Iba nang gano'n, narumduman ko kaidto. Igon ng mga nagapasorsogon, do mga nagapa-RT-PCR. Ay, diyan palan sa Metro Health sa Sorsogon. Sige, di. Tatabunjing, pwede na. Tanganing paglaog ni Papa Mar, all clear. Dahil kita ning, baklag na todo. Pwede na tatabunjing. Na maka extra na kita para mentras sa programa, digdi sa tingog kan banwaan. Salamat duman sa nagpaabot iyan na sa Metro Health sa Sorsogon. Sige. Tabangan ta ito i-chat back ko so naghanap sa to ni naghagad nin tabang. Sa pangarap po kang bilog na puwersa kan news team. Salamat kan sa ido paghinanyog. Masunod tulos News Manager Mardel. Ako po si Pio Fernandez. Goodbye and God bless the Philippines.